asengana bune yoyo wechania nigama yanda abwatainse asekenyoro kieratiri eyo gotoka asensemo ya omugonchoro imeje county ya Nyamira magaga yo musubati yo mu myaka ya igatwa sereta Judy Nyaboye gotoka gasiretiye obogima bwaye nakurengana bamenyi beseme yonigo bakagerete buna Nyagosira nigo ayitetwe na kurusi wa Cyanga nakubekwa asayo asibagi kiriye ege korekyo nakugania obo tukigokorekana asobwa ngo kigima na bakagiro kubekwa byara gusukumukirwa ege tamkiro kebona tacinga kinonya nabo abanyanyimbo bacakiriye obo tukibwa bene umubiro Nyagosira n'urusi wasayo nakwirwa weka asenge ndubu natokumanywa n'umuri keto ndemo Stephen ebikuro amaliga amayana gabwata insensemu y'ekenyoro kieratiri emambia rero engakia abanyakenyoro baichanira konyoro mubere we musubati oyomo Judy Nyaboye kora segesieri kiaye aitire agatigwa gesogono Kirinda mangana ya bajite ndebingyo korora koreire ngenje atubire nsari mubere ndura yorige lindu ndura yodukora atwakanya abantu baye dukora serikali yego je mero dubatuma kuri yoringike lakini kuma ikoranga na rusiri ikiranga na rusiri yakaya ime na yandi ko kimuntu ndura mu kumurire runa ibikuru bya biri kuri ratiri byaki ngo ikaera tiri gutumbuke umwana kwa ndoski alinko unachuti oraire urendo yakora taya nasana rora mwaka abamenye nego bamwerera Judy kobo musubati bwe myaka ya igato bwemenyetie ogokore gasyo komina oyogosira kwaye gwatigira amaboli amange gwetania machibu okoringani buna sekenyorekyo ebikorwa bune bigambya nyakobao asama tukabwa ngo iga umwana ngo gashyano kuna wakore ibintu byana kumine dukia ibintu bine byakora sana seruni kya yale ko nande nabako nabari to bwajemangana na muntu nyone marwango sibale make igo kusiba marwaye make ya mawo lakini bono ogwa injira gwango dene ki nkibamu muneti nakereke yabwa aterende turatebana ki kibesa abwa tabwa kigende Judy orabeira nakuruma mu mabasirete umwana umwabo mu muragasira Judy nanda kwa nyamuna arari no umwana na wato umwana makomo muraga kanyora umwana bwe myakene Chusiga naryachite ko anti yayo umwana uyu abagotana chaite nyone esanti yakare anti yanakane roka mubwate abatara no umwana aragotara nere nando chora aranere amurendete byako musibya na atinda ari no umwana magongo boke bago mboro ndurgo kana na mboyo nomo boke bago mboro nakini waro korekana chipara gweta semechi mambanya gokorekana bono warure chipara bwachire mechi bono wikatubwatirane n'abantu bonse bibeke nyoro kurukiaro gorumbaka mate tutango boke bago pamoja nondo maete ngaki nabwato boke bago bwoko ngento omuntu osibwoko ngenta abantu tigaye pema tutarangia korosie timu yo kumubwati okoboria bono nasobo tukibwaime kuringorie nganeye nobore ndiensemeye kumurekerwa sobo ime serikali ekolo byuka bisa ka kimureka gishinga cyabo kiriya bakumureka atuke umuntu bibatuke ingweto batata ingweto saiti omwana unantina rubika bono waga nerubika ulega umwana azirete nerbono si aba muramba batika bamanyire barabakorofi mubabisete nanda babwito umuntu ngitoko bisera bakorofi abantu bokweri bagokwa baga mokoro bitwa motika uito umuntu agenda para ari omyako kamambi nanda pimo yonda iche gwi tubantu atebire iga uno mogori ngese mwa atebire abagori basikujakira bona iga nyu salama te yabagori na into nabatoko ndege cost tungane tufuatilie timu ambayo inataka kuwashinda aiga na sensema ya era tiria saba kero bense ya bwata mayanda na maboli ya mange magere mwanya kenyero mwabo Judy konyara kobaka gutuka gasirete asegesieri kiaye kona nechi bichana oboro ni gatuka gasirete karegetirianda asamboli ya manga nyare kobaka gutira gati yabo insa Kenya liteko baka gusira ase Kenya liteko baka gusira na ninki arenge kobaka kubunigwa amaboli aratirwe nsemo ya abanyanyimbo nsemo ya kiombegia DCI okorobo tukivwaime na kwasioria amachibu ayuo Koripoteria Ndizzi TV korwa sensema ya era tire utoka se ward ya Kemira ebonge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Eliatariane Ndemo Stephen.